N'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure, mwe mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, abari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, mwe mwese mudukurikira muherereye ngaho ku mugabane wa Aziya, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, mu ntara amakomine agize igihugu cacu c'Uburundi, mwe mwese muri mu ntara ya Cankuzo, mu ntara ya Muyinga, mu ntara ya Bururi, abari i Mwaro, abari ngaho mu ntara ya Makamba, abari mu ntara ya Karuzi, abari i Muramvya, abari mu Rumonge, abari i Makamba, mwese muri mu Bubanza, abari mu Cibitoke, Kayanza, Ngozi, Kirundo, mwese mwese muri ku mugwa mukuru wa politike i Gitega, abari muri Bujumbura Rirare, abari muri Bujumbura Meri, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone. Hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ni amakuru abandanya kuvugwa mu mugambwe wa CNL, hariko haravugwa ukungeni umutama Agatogwasa azobisikana n'uwamusubiriye mu mugambwe wa CNL. Baravuga ko rero ivyo bintu ari akamaramaza bitazokunda. Baravuga ko rero injyane zitigeze zibako, injyane zitigeze ziboneka mu mugambwe wa CNL zigiye gutangura ubu nyene. Ubu nibwo hagiye kwaduka injyane, kandi izo njyane ngo nizo umugambwe wa CNDD FDD wipfuza, nizo abategetsi ba CNDD FDD bashakaga, baronderaga kugira ngo zigerweko mu mugambwe wa CNL. CNL mu gihe batariko bararaba ko ibintu bibandanya gukomera cane, cane cane uwatowe uwashizweko, ashizweko n'abamukurikira, abamukurikira bo ntibazi imvo yashizweko, imvo yatumwe mu mugambwe CNL kugira ngo aje kuvuga ko akuye umutama Agatogwasa. Abo bashizweko rero batumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, ngo biraboneka ko batazokwemera guheba kwemera ko Agatogwasa abandanya gutwara umugambwe. Agatogwasa nawe ntazokwemera ko aheba umugambwe wiwe, aheba aba CNL akabareka bakatwagwa n'ivyo birura, ibirura vyambaye uruhu rw'intama, ivyo birura vyavuye mu mugambwe CNDD FDD, ivyo birura vyiyambitse uruhu rw'intama, urwo ruhu rw'intama vyagwambitswe na CNDD FDD, bica vyiyoberanya bija mu ntama inyankamugayo za CNL. Kwiyoberanya, kwijijisha, kwishushanya muri uyo mugambwe wa CNL, ariko mu vy'ukuri ari abadede, abadede buzuye, abadede b'umwimerere ngaho mu mitima yabo no mu vyo bakora. Ahubwo icabajanye muri uyu mugambwe wa CNL ni ukugira ngo baje kubandanya basambura uyu mugambwe, bateza injyane, bacamwo ukubiri abagumyabanga inyankamugayo zo mu mugambwe wa CNL. Ibintu rero bikaboneka ko bitaza koroha mu kugira ngo hazobe ibisikana, hazobe ukuhana ububasha, kugira ngo abo batowe canke izo ndongozi zaciye zijaho zizokoresha amadokima zikuye he, zivanye he, mu gihe umutama Agatogwasa n'indongozi zari zisanzwe zirongoye uyu mugambwe arizo zifise amadosiye, ivyakozwe mu mugambwe wa CNL. vyose bibitswe na Agathon Rwasa n'izo ndongozi bafashanya kurongora no gutwara umugambwe wa CNL. Ivyo ngo biraboneka ko rero hagiye kuvuka imigambwe ibiri, umugambwe canke CNL yemewe n'ubutegetsi na CNL itemewe mugabo n'ubutegetsi. Bikaboneka ko iyo CNL itemewe n'ubutegetsi izoba ari iya Rwasa n'abo bafatanije n'inyankamugayo za nyazo. Abo nibo bakabaye bemerwa n'ubutegetsi, nibo bakabaye ari aba CNL ba nyabo, ariko ubutegetsi bwa Gitega, ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, ubutegetsi bwa CNDD FDD biciye mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, ntago bizokwemera ko CNL ya Rwasa ibandanya ikorera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo ni ibiboneka, ni ibigaragara bizova mu nyuma y'uko Agathon Rwasa yanse kurekura umugambwe, yanse gutanga ibikoresho vyose, amaperimananse atandukanye, naho ngo yahora asamburwa n'abadede. Kuri ubu ngubu imbonerakure nizo zigiye kuza ziracungera perimananse n'igipolisi, perimananse z'umugambwe wa CNL, kugira ngo abo kwa Rwasa, Agathon Rwasa n'abanywanyi be batazohahonyoza akarenge. Ivyo ni ibiboneka biriko bigiye gukurikira izi njyane ziriko zirashigwa mu banywanyi b'umugambwe CNL. Amakuru dufise, amakuru twatohoje, twavanye mu nyankamugayo z'imbere, inyankamugayo zikomakomeye cane, nuko abategetsi b'u Burundi bipfuza gusambura uyu mugambwe wa CNL kugira ngo babandanye bahagarara mu rubuga rwa politiki bonyene, atawundi muntu abakomakoma, atawundi muntu abaja imbere, kuko amakuru yibonekeza, amakuru ariko aragenda avugwa, vyose biraboneka ko ivyo ubutegetsi bwa Gitega, ubutegetsi buriko burategura, ngo vyose bizoja ahabona. Abo bose bipfuza gusambura uyu mugambwe wa CNL bose bazobazwa ivy'iryo samburwa n'ivy'izo njyane bariko barateza muri uyu mugambwe wa CNL. Mu gihe CNL yoramuka ifashe ubutegetsi, uwo wese yazanye ivyo bitekerezo, ivyo vyiyumviro vyo gusambura umugambwe wa CNL, nabo ngo bazojanwa imbere y'ubutungane muri sentare mugabo intahe ibakubite mu gahanga. Ivyo nivyo aba CNL batubariye ubwo twaja kuganira nabo turiko turarondera amakuru y'ibiriko biragenda bivugwa ngaho muri uyo mugambwe wa CNL, umugambwe utavuga kumwe n'ubutegetsi, umugambwe utwawe na Agathon Rwasa. Naho Girukwishaka Nesitori we hamwe n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu Maritino Ninteretse, bikaba biboneka ko imigambi bafise itazokwigera ishika ku ntego, ishika aho bipfuza ko igera, kuko ngo ibiriko bigenda bibera muri ubu butegetsi ata n'umwe atariko araraba ukungene CNDD FDD iriko irasambura igihugu, igasambura imigambwe, ikanyuruza, ikica abenegihugu ba ntaho nikora badafise icaha na gatoyi, bikozwe n'iperereza n'igipolisi c'u Burundi. Ivyo vyose bikaba n'ivyo abategetsi bakabaye bakumira ko biba, ariko ngo bo baribereye kwirira no kwinywera amahera y'igihugu, ubutunzi bw'igihugu bariko barabunyonya, mu gihe Uburundi ari igihugu gikenye kw'isi, gikenye kw'isi. Mbere n'umukuru w'igihugu yaravuze ko igihugu gishobora kuzokena bagatomba mfayite. gushika naho igihugu hafi ya bose bazogihunga bivanye nuko bazoba bagiye kwicwa na kigoyi. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi.